Short nga ni. We will all stand for the welcome rite or rite of acceptance and reception of the relic of Saint Charbel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Dear brothers and sisters in Christ, we gather with joy and faith as we welcome into our midst the sacred relic of Saint Charbel Maclouf. Through this sacred visitation, the Church invites us to deeper prayer, repentance, and trust in God's healing love. May this moment of grace strengthen our faith and renew our hearts in Christ. Let us pray. Lord our God, you raised Saint Charbel as a humble servant of prayer, silence, and holiness. As we welcome his holy relic among us, fill our hearts with faith and devotion. May this sacred relic of Saint Charbel be a sign of God's presence among us. May this time of grace lead us closer to your Son, Jesus Christ, who lives and reigns forever and ever. Amen. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. When it was evening, people brought to Jesus many who were possessed by demons, and he drove out the spirits by a word and cured all the sick, to fulfill what had been said by Isaiah the prophet. He took away our infirmities and bore our diseases. When he was walking by the Sea of Galilee, went up the mountain and sat down there. Great crowds came to him, having with them the lame, the blind, the deformed, the mute,
and many others. They have placed them at his feet, and he cured them. The crowds were amazed when they saw the mute speaking, the deformed made whole, the lame walking, and the blind able to see. And they glorified the God of Israel. Sisters and brothers, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Just stay standing. It is stated here in the right that there should be a homily, but I would rather reserve my homily within the Mass. I just would like to remind you na dakula ining oportunidad na kita po mabisita kang mismong blood relic ni Saint Charbel. So, up until this evening, yaon po siya sa Satuya. So, take this chance and opportunity na makapagbisita. And syempre, gabus man pong klaseng devotion, may I remind you, bako sana nakasentro sa santo o santa na Satuyang pinagdidebosyonan. All of them would like us to come closer to Jesus. Ini man lugod na pagdebosyon, ta ano man namamatayan niya tong kabulungan, ano man namamatayan niya tong tabang, hali sa mga santos, sa sinsantas, should always remind us na ini pasiring parani sa Satuyang kagurangan. Maski si Mama Mary, dadagitan niya kita kung mapundo sa nakita sa iya. Gusto niya pirming makarani kita sa iyang aking si Jesus. So, ining okasyon na ini, as in pagtiripon niya to, magiman okasyon na kita makapaghagad kan tabang ni Saint Charbel. Tanganing makarani kita sa satong kakurangan, asin makamtan niya to, ananuman na minamaot, asin kabulungan na satuya pong hinahagad. Dear brothers and sisters, with hearts full of faith and hope, let us present our prayers to the Father, trusting in His mercy and the powerful intercession of our beloved Saint Charbel. For a repetition, we will answer through the intercession of Saint Charbel, Lord, hear us. Through the intercession of Saint Charbel, Lord, hear us. For the Church, that she may continue to be a sign of holiness and healing in the world, let us pray to the Lord. Intercession of Saint Charbel, Lord, hear us. For the Holy Father Leo, our bishops, priests, and all ministers of the Church, that they may be strengthened in their mission to lead God's people in faith and charity, let us pray to the Lord. Saint Charbel, Lord, hear us. For our parish community, gathered in this grace-filled visitation, that they may grow in devotion, repentance, and deeper love for Christ, let us pray to the Lord. Intercession of Saint Charbel, Lord, hear us. For the elderly, the sick, the suffering, and those seeking healing body, mind, and spirit, that through the intercession of Saint Charbel, they may experience God's comfort and restoration, let us pray to the Lord. Intercession of Saint Charbel, Lord, hear us. For those who are burdened, discouraged, and far from God, that this visitation may lead them to conversion, hope, and renewed faith, let us pray to the Lord. Through the intercession of Saint Charbel, Lord, hear us. For all pilgrims and devotees of Saint Charbel, that they may persevere in prayer, holiness of life, and trust in God's will, let us pray to the Lord. Through the intercession of Saint Charbel, Lord, hear us. For our local community, our nation, and all nations in conflict, that the Lord may grant peace, unity, and protection from all harm, let us pray to the Lord. Now let us pray with confidence to the Father in the words our Savior gave us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Now we pray the prayer to obtain graces and spiritual favors through the intercession of Saint Charbel. Lord, In infinitely holy and glorified in your saints, you have inspired Charbel, the saint monk, to lead the perfect life of a hermit. We thank you for granting him the blessing and the strength to detach himself from the world, so that the heroism of the monastic virtues of poverty, chastity, and obedience might triumph in his hermitage. We beseech you to grant us the grace of loving and serving you, following his example. Almighty God, who have manifested the power of Saint Charbel's intercession through his countless miracles and favors, grant us this grace. So in silence, we mention our petitions and intentions. Which we request from you through his intercession. Amen. Let us pray. Loving and merciful Father, we thank you for the gift of this sacred visitation as we welcome the relic of Saint Charbel into our midst. Pour out your abundant blessings upon us. Sanctify this place with your presence. Strengthen our faith, heal the sick, comfort the afflicted, and renew in us a spirit of prayer and conversion through the intercession of Saint Charbel. May we remain faithful to your will and grow in holiness of life. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Bow down for the blessing. May the Lord who has called you together in faith through the intercession of Saint Charbel bless and keep you always in his peace. Be strengthened in prayer, healed in body and spirit, and renewed in your love for him and your neighbor all the days of your life. We ask this through Christ our Lord. Amen. Before the final blessing, as we end this welcome and acceptance rite, gusto ko po na mag-express din pagpasalamat sa gabos na naging parte kan sa tuyang celebration ngunyan. Ngunyan, ginibutaw lang po sa welcome rite. Later on today, 12:15 Mass, yaon po si Monsignor Noli and Father Nolan Ke. Sinda po ang ma-celebrate ka Mass, and within that Mass, they will do the blessing for the sick. And we also welcome their companions, two brothers from the Archdiocese of Manila, na kaibahan po kan relic ni Saint Charbel. Kaibahan man po sinda ni Father Nolan. So, i-welcome ta po sinda para pakan po niya to sinda. Yan. Siyempre, si Father Boots Bombase, ang sikat na padi, marhay na hapon, kan sarong programa. So, yaon, a Dominican priest, a good friend of mine. He is also my battle friend. So, thank you very much po, Father Boots. And gusto ko man i-acknowledge ang presence kang Radio Veritas Legazpi, na nagko-cover po kan mga activities na ngunyan. And I also see some reporters from DCGV. Welcome po and thank you very much. And other media digdi sa diocese na yaon po nagaantabay sa tuya. So after this, we will have the Mass para sa feast day ni Saint Martha. At the same time, we also honor and give thanks to God sa presence kan relic sa pagbisita digdi sa tuya. Thank you very much sa mga nag-initiate kaini kina Ate Bel, Ate Pauline, kan bilog na PPC, DSJ, sina bilog na inbuelto ngunyan sa satuyang parokya sa pagbisita, ang manlaylay na commission, youth, worship,
Christian education. Gabos na po. So, thank you very much po sa inyo. So, at yan, lunchtime, may mass to be presided over by Monsignor Noli and Father Nolan Ke. Si Father Nolan po was my classmate in high school in the minor seminary. Si Father Noli is also a friend of mine. So, kaya siguro maswerte kita na mapili sa tuya pong parokya. Kan sa mga enot na parokya digdi sa diocese na mabisita po ni Saint Charbel. Then, syempre sa ngunyan, yao na mga nag-a-assist sa tuya sa celebration kang liturgy. So, 12:15 mamaya. Then, after the Mass, there will be a blessing for the sick. Then sa 5:30 p.m. Mass, igwaman po girarainin blessing for the sick. It will also be a concelebrated Mass. So, yaon man giraray sina Father Nolan and Father Ke, and it is to be celebrated by Father Tonton Peralta. So, kaya maghapon po siya digdi up until 7 p.m. Yaon po digdi ang relic ni Saint Charbel. So, take time and grab this chance na makapagbisita. Dahil isa na magpalusot sa opisina. So, pwede man po sa 5:30 Mass after kang sa indong office hours or the 12:15 lunch break, pwede kitang magbisita po kay Saint Charbel. So, thank you very much po sa Indo Kapos. The Lord be with you. And with your spirit. Bow down for the blessing. And may the blessing of the Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever. Amen. Our celebration ascended, go in the love and peace of Christ. Thanks be to God. Now we will proceed with the Mass. We will now sing the entrance song. Sangaran ka nama, kan aki asin kada Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Apisarkan sa tuya pong pagsabat kay Saint Charbel sa satuyang parokya. Sa aldaw pong ini, petsa 29, pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan ni Santa Marta, tugang ni Maria, asin ni Lazarus, mga best friends kan sa tuyang kagurangnan. Siring man, ita paglingawan, aldaw nga niya ni Miyerkules, nagkakatiripon man kita bilang sarong komunidad sa pagtaong ondra, pag-arang kan tabang kan sa tuyang mahal na ina na si Nuestra Señora Nindanay na pagtabang. So ngunyan tanganing kita po gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan at sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makurit, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tayong Diyos. Maherak malugod sa to, a Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darohon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Pamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, naan sa imong aki, nagkanigong pinadagos sa harong ni Santa Marta, warasat, namimibi kami, nahulikan sa iyang pamibi, kaming maimbod na naglilingkod kay Kristo sa samong mga kapwa, magkanigong akoon mo sa harong na langit noon. Huli kay Hesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro nin Exodo. Kan maghilig si Moises hali sa bukid nin Sinai, dara niya ang duwang tabla kan mga tugon sa iyang kamot. Dain niya na araman na ang kublit nin sa iyang pandok nagliliwanag. Hulita nakipag-olay siya sa Diyos. Kaya kan mahiling ni Aaron saka kan ibang mga aki ni Israel si Moises, as sinamasda na nagliliwanag an sa iyang lalawgon. Natakot sindang magrani sa iya. Alagad inapod sinda ni Moises. Si Aaron patin ang gabos na mga pamayo kan katiriponan nagdurulok sa iya. Asin si Moises nakipag-olay sa inda. Pagkatapos ruminaniman ang bilog na banwaan ni Israel, asin ipinagbuot niya sa inda ang gabos na bagay na sinabi nin kagurangnan duman sa Sinai. Pagkatapos pagdaram ni Moises sa katawuhan, nagbugtak siya nin suklob sa iyang lalawgon. Alagad kung minaduman si Moises sa atubang nin kagurangnan, tamakikipag-olay, hinahali niya ang suklob. Sagkod na magluwas siya, asin tapagluwas niya, isinasabi niya sa mga aki ni Israel ang ipinagbuot sa iya. Huli ta nahihiling kan mga taga-Israel na maliwanag ang kublit kan sa iyang lalawgon. Giraray ibinabalik ni Moises ang suklob, sagkod na makipag-olay naman siya sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Banal ang kagurangnan sa tuyang Diyos. Banal ang kagurangnan sa tuyang Diyos. Umaon ang Diyos na sa tong kagurangnan, magsamba kita sa iyang pamitisan, huli ta siya banal. Banal ang kagurangnan sa tuyang Diyos. Si Moises asin si Aaron, kabilang sa mga padi niya. Si Samuel, saro kan mga nag-apod kan sa iyang ngaran. Nag-arang sa kagurangnan, asin dinangog sinda. Banal ang kagurangnan sa tuyang Diyos. Umawon ang Diyos na sa tong kagurangnan, magsamba kita sa iyang banal na bukid, huli ta banal ang Diyos na sa tong kagurangnan. Banal ang kagurangnan sa tuyang Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong spiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus sa sa iyang mga disipulo, nagpadago sa paglakaw, sagkod na nakaabot sinda sa sarong baryo. Sarong babae na ngaran Marta, ang nagpadagos kay Jesus sa iyang harong. Ini si Marta, may tugang na babae na ang ngaran Maria. Nagtukaw si Maria sa may pamitisan kan kagurangnan, dangan nagdangog kan sa iyang katukdoan. Alagad si Marta, nasibot sa paglingkod.
Kaya nagdulot siya kay Jesus sa sinagsabi, kagurangnan, dai ka nahihirak na pinapabayaan sana akong magtrabahong solo, kantugang ko, pakisabihin man siyang tabangan ako. Alagad sinimbag siya kan kagurangnan, Marta, Marta, nasisibot ka asin nahahadit dapit sa dakol na bagay. Alagad saro sa ng bagay at kaipuhan, napili ni Maria an mas marhay asin daiyan hahalion sa iya. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakigreet daw kan sa tuyang kataid na good morning. Asin sabihan mo salamat, tayaon ka. Salamat po, tayaon ka mo. Bako sa nang dahil ta nagbisita po sa tuya si Saint Charbel, dakula ining pribilehiyo asin grasya para sa tuya pong parokya asin sanktuaryo. Asin ngunyan, aram niya to, pinagseselebrar niya to ang kafiestahan ni Santa Marta. So bilang pag-ako, asin panunin kaugmahan, i-welcome daw po niya to si Saint Charbel at sa iyang relic sa paaginin makusog na parakpakan. Malisyaho na day pa kamo na marahaw. Yan. Kusog-kusog daw po para mamatayan man si Saint Charbel na welcome ta siya sa satuya pong parokya. Kitang mga Pinoy, pag may bisita, nasisibot na maray, adi. We are known to be one of the hospitable races. Pag may bisita, sibot-sibot, lilig kan harong, mahanda nin pagkaon. Yan. Sige ang talibong sa harong. Minsan nga ni may na isihan akong sarong istorya. Udto na, alas 12 nin udto, mapangurudto na sinda. May biglang uminabot na bisita sa indang magurang. Aram ni so ginibukan magurang, naghaharampangan na po sinda. Pinaharali iso mga aki sa lames. At sana ngaya kamo, pakakaon kan bisita. Kaya, habang nagkakaon sumagurang niya, tapos bisita, nakahiling suaki duman sa laog kan kwarto. Bata ang isira ninda, taday maninda aram na may mahaabot na bisita, saro man sa napong sira, prinitong sira. Tigmamasdan kan aki habang nagkakaon, kang nahiling kan aki na binaliktad na susira, dahil niya nakinaya, sabi kan aki, Nay, binaliktad na. Paano na kami? Yan po kitang mga Pinoy, sobra ka hospitable. So, ngunyan, tig-istorya ko yan sa Indo. Tayo nang ganini, an naturaman kan Santa, na an kafiesta, pinagsaselebrar tango niyan, si Santa Marta, tugang ni Maria, asin ni Lazaro. Kaya baga, ini si Marta, patrona, patroness, kan tinaapod niya tong hospitality. At the same time, she was also named by the church as the patroness of faithful service. Kan dayupot na paglingkod. Inang eksena kan Ibanghelyong nadangog ta gari family friends ni Jesus. Ining tulong ini, si Marta, si Maria, na sa iyang tugang, asin si Lazarus, nagbisitaan kagurangnan sa saindang harong. Siyempre, nagbisita si Kristo, sibot-sibot si Marta sa kusina. Samantalang, pag-abot kan kagurangnan sa harong, si Maria, na sa iyang tugang, tuminukaw sana sa pamitisan ni Jesus, asin nagdangog kan sa iyang katukdoan. Kaya, nakadangog kita nin reklamo halik ki Marta. Anong sabi ni Marta sa kagurang na, di pabayaan mo sana iya na sa kuyang tugang na magtukaw sana dyan, samantalang ako solong nag-aasikaso digdi sa harong. Kaya ito pa palan uso naman ining ngurub-ngurub pagtrabaho sa harong. Bako, sisay ngayon mahugas kang pinsan, pinggan,
magturugang baga sisayan maninigid sa luwas. So pero magayunon po ining sabihon ta gentle reminder ken sa tong kagurangnan ki Marta. Anong sabi kan kagurangnan ki Marta? Marta, Marta, you are anxious and worried about many things. Nahaadid ka sa kadakol na bagay. Dai man siguro tigkikriticize kan sa tuyang kagurangnan si Marta dahil kan sa iyang kasibutan. Tigsasabi man kan kagurangnan, tama man na magsibot, tama man na magtrabaho, ang paglingkod, nagigiman ining gigikanan in grasya. Pero, ang sarong importanteng pagirumdom kan kagurangnan ki Marta, asin pagirumdom niya sa lambang saro sa tuyang niya. Totoo po, we must work for the Lord, but let us not forget to be with the Lord. Ulitin ko, we work for the Lord, but let us not forget to be with the Lord. Sometimes we become so busy doing things for Jesus that we forget to spend time with Jesus. We are busy with the work of the Lord that we forget the Lord of the work. Busy sa trabaho, busy sa pamilya, busy sa ministry, minsan busy sa cellphone. Minsan ang sarong oras, 2 oras sa Facebook, okay lang, dahil tanariparo. Pero nga daw iyan, pag ma-spend time for the Lord or with the Lord, halawigo na ang 15 minutes. Sa Facebook, dahil tanariparo, 1 hour na pala nang nag-agi. Oh. Pero pag nangangadji, 15 minutes, garitigi inita na ang lubot. O, ang ibang nga ni Sendo, naghiridali ng mag-uli, nagsisimba. O, at simple message kan sa tuyang celebration ngunyan is that we need balance. Of course, we need Martha's hands to serve. Kaya po taman maglingkod. And we also need Mary's heart to listen. Sabi ka iyan, prayer without service can become empty. Sige mo sa nang pangadji, day ka naman nagtatrabaho, huslaong ka naman. Day man pwede na magparahapi-hap ka sana dyan, hapros ki St. Charbel. O, natabangan kitang marahay, mag-inom ka man, kibulong, may gigibuhon ka man, bako, magparahapros ka ki St. Charbel na marahay ka, day mo man tigpupunduhan ng sa imong bisyo. O, paano ka marahay? So we also need to do something. Because sabi kayan, prayer without service can be empty. And service without prayer can become exhausting. Magpara, trabaho na sana, alagad mayo manin pamibi, madali kang magpagal. Kaya kita bagang naglilingkod sa simbahan, kung dahil na nangingadji, minsan ang ministry, nagiginang misery. Iya baga po, padalo na. O, ma-celebrar nga, masabat ki St. Charbel, ma-plano manungod kang foundation anniversary sa Biyernes, may sunod pa kayo ito, may August 1 pa. Dahil ko aram kung anong celebration ito sa August 1, gari anniversary gari kang padi. And may August 4 pa. O, priest day. O, siribot-sibot na. O, dahil na nga ning oras magkarigos. Diba? O, gari mapagalo na, nagiging miserable na ang sa tuya buhay. Kaya, tigsasabi sa tuya mo niyan, don't be so busy serving Jesus that you miss Jesus Himself. Minsan, yaon na po ang sa tong kagurangnan sa satuyang mga harong. Minsan, yaon na ang kagurangnan sa satuyang buhay. But we are too busy in the kitchen of our lives. We are busy making a living but forget to live. Nagpaparahanap buhay, nalingawanang mabuhay. Busy providing for our family but forget to give them our time. Busy solving everybody's problems but forget to sit quietly with God.
So ini tinutukdo asin pagirumdum sa duya ngunyan ni Santa Marta. We do not have to choose between prayer and work. We need them both. It's not prayer versus work. It's prayer and work combined sa satuya pong buhay. So pray before you work. Pray while you work and make your work a prayer. So kaya kitang mga Marta, so mga siribot-sibot sa buhay, pigapod kita ngunyan. As in, iniimbitaran kan sa tong kagurangan, hoy, mga Marta, o yan, nagpaparaharabit ka mo sa dakol na bagay. Ano daw? Dumulo ka mo sa ko. Come and sit with me for a while. Sa paagi man lugod kan intersesyon ni Santa Marta, may we have busy hands but peaceful hearts. Hands ready to serve and hearts always listening to Jesus. So sabi ka iyan, the most important thing we can do for God is simply to be with God. Santa Marta, ipabibi mo kami. Amen? So, ipadagos na po ang sa tuyang Santa Misa. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod ken kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan kaming nagaharubay kan sa imong ngangalasan ki Santa Marta, mapakumbabang namimibi sa imong kahalangkawan na siring naan sa iyang paglingkod din pagkabuot, nagin maninigo sa imo. Ang mga atang, kan sa mong paglingkod, makabalik man na maninigo sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurang Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tas sa makangangalas na pagpahayag nin pagtubod kan sa imong mga santos, pinapapusog mo an sa imong simbahan, hindanay na bagong kabagsikan, asin tinatawan mo kami nin mga urog katotoong tanda kan sa imong pagkamuot. Dangan sa pagutob kan mga misteryo nin kaligtasan, nasasadol kami kan sayod nindang panalmingan, asin natatabangan kan sa indang danay na pakiulay pa sa imo para sa mo. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan mga anggeles, sa singabos na santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan,
Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, kasana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa ibo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumak kagurangnan, ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahirak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kang pagkabuhay liwat, asinang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kang Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kang mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kay pag nagpagayagaya sa imo, magkanigong baging keras kang buhay na din kasakuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamahan sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan, sarong komunidad, pano nin pagtubod, asin pagsarig sa mahal na Diyos, sarabay niya tong pamibionan pamibi, na itinukdo mismo sa to, kan sa to kakurangan. Ama niya mo, hayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siling sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantag kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdato, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan,
sining man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya an katuninongan na sinpagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Sa tuya na ngunya na ihiras, anin akong katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tauwi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi, na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamipi kita. Kagurangnan ang banal na pag-ako kan hawak asin dugo kan bugtong mong aki. Maglikay sa mo sa gabos na nalalapang bagay. Tanganing sa paarog ni Santa Marta magtalubo kami sa udok na pagkamuot sa imo sa daga asin magugma sa danay na pakahiling sa imo sa langit. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Before the final blessing, katabang kaibahan si Father Boots, itataon niya mo po sa Indo ang blessing for the sick in honor of Saint Charbel Macluf. Kaya kung igwaman po digdi na igwang namamatean, lalong-lalo na sa pisikal, may mga kahilangan o may mga parientes kamidbid kita, may mga namamatean, so sa tuya ining idolot na pamibi sa inda. O ika mismo, igwang namamatean sa inman ining partikan hawak, iduon mo duman sa parte na may kamatean ka, kung sa puso man ini, dahil kang broken-hearted ka, or ano man. Yan. Bako dahil may helang sa puso, or makulog ang payo, o madali nang maraot ang payo. So, iduon mo duman, mga makulog na partikan hawak dahil sa arthritis o ano man na kamatean. Or otherwise, kung dahi ka man na namamatean, itaasan na kan sa imong tuong kamot sa pagtao, asin paghiras kan bendisyon para sa satuyang mga tugang na nagahelang. Kasabay man ka ini, itong mga yaon na kaibahan yato sa online, sa tuyang online mass, because ining misang ini naka-live stream. So, sabay man yato sinda sa satuya pong pamipi. Hahagadon ko man ang tabang ni Father Boots sa pagtao sa Indo kan siring na bendisyon. God, our loving Father, source of life, healing, and every good gift, you raised up Saint Charbel Macluf as a witness of prayer, holiness, and trust in your mercy. Through his powerful intercession, turn your merciful gaze upon your children and pour out the grace of your Holy Spirit. Restore what is broken, strengthen what is weak, and bring health and new life to every part of their body afflicted by illness or pain. Fill us with your peace and renew us with the hope that comes from you alone. Merciful Lord, heal the deepest wounds of our souls and free us from fear, loneliness, discouragement, anxiety, and despair. Renew in us the gifts of faith, hope, and charity, that we may live fully in Christ and bear witness to your goodness to our brothers and sisters. Through the intercession of Saint Charbel, may always seek your help, experience the tenderness of your mercy, the power of your healing love, and the peace that comes from you, that they may give glory to your holy name all the days of their lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Salamat po sa Indugabos at Tiyan. Igwa po giraray kita ni misa na pamamayuhan ni Father Nolan and Monsignor Noli. And sa misang iyan, magkakaigwaman po ni blessing for the sick. So, iniimbitaran ko po kamo gabos. And in the afternoon, igwamang giraray kitang misa bago maghali si Saint Charbel. So, during the, what do you call that? Interregnum. So, interval time. So, we can probably visit the blood relic of Saint Charbel and pray for healing sa satuya pong mga kamatean. So, paramihan taras ngunyan, pagkatapos kan misa, dahingon na po kamo mag-aragawan ki Saint Charbel. So, magpila, bako na magruso. So, tamadagitan kita ka ni Saint Charbel
kung magsurusuan kita. So anyway, we have the whole day to visit him. So salamat po sa gabos, sa mga naglingkod sa altar, si Vince, sa choir, sa live streamer, sa mga nagbarasa, and sa tuya pong mga bisita hali sa Manila. So si Ate Pauline, nahiling ko duman sa hudyan na iyo ang kahuron ni Father Nolan and Monsignor Noli tanganing makaabot po digdian sa iyang relic. Siyempre, kina Ate Bel, na paragalpagal. Ang PPC sa pamamayo ni Ate Bel, ang DSJ sa pamamayo ni Amiga, so ni Ate Meg, and si Ate Erlene Yaon Manigdi, ang Commission on Worship. Thank you very much po sa Saint Gabos, sa Singabos na Commission kang parokya. As in, siyempre, pasalamatan man niya to, si Father Boots Bombase, siya Dominican priest. Siya po ang kagsadiri kang UST Legazpi Hospital. Kaya kung after ki St. Charbel, magpa-check up sa UST Legazpi Hospital. So, thank you very much po, Father Boots. And dakulang onra na makaibahan ta ka sa Laugkan, Bisa. Yan. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. I forgot something, sorry. I was informed na ang Diyos Mabalos Foundation, I do not know kung madadagos. Kung gusto po nindo, may sponsor po na pamahaw, dyan daan po sa luwas, madagos po. Yayaon po sa Diyos Mabalos Foundation. Thank you very much, ma'am po. Parakpakan taman ng Diyos Mabalos Foundation, headed by Ate Med Villanueva. So, thank you po sa indong tabang asin presensya. So, hanapon na lang po nindo ang yaon po. So, pagkaon na yaon po dyan sa luwas bago mag-uli. So, salamat po sa indaman. Yan. Kung day man ka mo maabot ka pamahaw, diretso po ka mo sa itaram sa nanindo ang pangaran ko. Sabay dulag. Uliton ta po sa bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Ido ko payo asin maghagat kan bendisyonin mahal na Diyos. Sa intersesyon ni Santa Marta, asin ni Saint Charbel, antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay, ilikay sa anuman ang mga peligro, asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan. Iwaras sa Indo ang kinakaipuhan inukusog, asin balaog, siring man kakayahan, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa Indong kapwa, asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Saint Charbel had spent his nights deep in prayer while waiting for the light of dawn. His heart held the cares of all as he prayed for those who yearned for heaven's joy. Alleluia, how blessed is he. To Adam God spoke these words, you will shed your tears and suffer for your sin. Yet strong was Saint Charbel's faith, and like Christ he shed his tears for all the world. Alleluia, how blessed is he. O great saint from Lebanon, Pwede po kita magpila. Gari mga komunyon lang. Yan. Duwa-duwa po para trees. We ask you to intercede and implore the Lord to keep us in his care. Alleluia, we ask your prayer.